Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus nawb yom, zoo siab kws hnub no peb tau sib ntsib. Ces hnub no kuv yuav coj peb los tham txog ib tus tshuaj nawb yom. Tus tshuaj ntawm no no nej yeej paub zoo lawm yom. Cov nplauj no nej yeej saib me me nej yeej paub nawb. Cov nplauj li no nawb. Cov nplauj nim ua li no, nim ua li ob peb nkhis li no nawb yom. Ces nej saib me me nej thiaj paub nrhiav nawb yom. Tus tshuaj ntawm no kuv yuav coj peb los tham saib nws zoo dab tsi nawb yom. Ces nej cov no ces peb hu ua ntauj qaij no na, tiam sis yog lwm Hmoob no hu li cas kuj tsis paub thiab, nyias hu txawv nyias lawm ib yam. Ces txawm li cas los xij peem yom, ces nej paub cov nplauj no lawm ces nej yuav paub nrhiav xwb. Tus tshuaj ntawm no no mas zoo nab tom na yom. Ib yam li kws nab tom rau tej tus Hmoob no ces koj mus yuav cov nplauj no na, koj muab cov nplauj mos mos no ntso kom mos mos tso, koj mam li rov qab muab coj lus qhwv. Tiam sis ua ntej kws koj yuav qhwv no koj rov tso zis coj lus txhab rau cov tshuaj no na yom. Ib yam li yuav tom rau poj niam no mas koj yuav kho kom txiv neej tso zis rau na, coj lus sib xyaw rau na. Ho yog tom rau txiv neej no tias koj kom poj niam tso zis coj lus sib xyaw rau cov tshuaj ntawm no na, es koj muab ntso mos mos coj lus qhwv na yom. Muab ntso mos mos coj lus qhwv ces nws yeej yuav zoo xwb na yom. Ces tso ntsoov tias cov tshuaj ntawm no yuav zoo nab tom ntag na. Kuv rov qab hais ib lwm yom, ces koj muab cov nplauj ntawm no ntso kom mos mos tso, koj mam li tso zis coj lus txhab rau, koj mam li qhwv yom. Tiam sis koj yog tom rau poj niam no ces koj kom txiv neej tso zis yom, coj lus txhab, ho yog tom rau txiv neej no koj kom poj niam tso zis coj lus txhab rau cov tshuaj ntawm no coj lus qhwv na yom. Cov tshuaj ntawm no yog peb tus tais qhia kuv na yom, kuv tus niam tais kws nws twb laus laus lawm, nim no nws twb laus laus lawm, nws qhia kuv na. Nws qhia ces nws qhia kom kuv nco zoo zoo tsis no na, ces kuv thiaj li muab coj lus qhia rau peb cov kws ua niam txiv los cov kwv tij mus rau cov nkauj mus rau nus mus rau cov phooj ywg na yom. Ces kuv coj peb los kawm txog tus tshuaj li no xwb yom. Yog nej leej twg ho ntsib tej yam kev sim siab li no nej ho lam sim raws li kuv qhia saib puas hum rau nej cev rooj ntshav yom. Yog tsis hum no los nej ho mus nrhiav dua lwm yam coj lus pab ntxiv thiab yom. Ces kuv coj peb los kawm li no xwb. Thov rau peb cov niam txiv mus cov kwv tij nkauj mus rau nus ho ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm es nyob zoo nej txhua tus.